ngahamba ngakho HQ company still ngaqeda ke HQ company i-training leyana i-typing sensiya khona ngale duze ukuthi vele base befuna ukungifaka ngale kubo Paymaster ngahlala ke sasithathwa ke siya eLokuzeni lapha eBhalaphala fika nginika unit sesiya 45 khonapho ngitengo 80 bani so 45 ya station yo Gogobo kuse Lokuzeni eSlobela yiko lapha phela lapha eSouth uLokuzeni umngane wami wathola khona umfazi mawufika nje ecrossing eSlobela utshona entshonalanga uhambe uzwe fika endaweni okuthiwa Gogobo lapha kwakulabantu okuthiwa ngamaDzakudzaka kaMzorewa so yiwa shona guys were being deployed there bafakwa khonapha banika indawo khonapha ngamakhiwo lo Mzorewa so indawo yakhona yayikhona lapho then ke kwaba yi45 kwabuya 46 kwabuya 47 ongamabhatalelo amathathu kodwa enye lenye lethu iphethwe ngubani lo ente useAngola uDungeni izipho le ngapha phethwe nguRodo Yinyika lo tshone last year le 47 ibattalion yana uColonel Lwana sengikhohle kodwa wazezandla kai so umuntu owayengani vele uphezulu lapha Lieutenant Colonel kaJesse then ukaJesse ke nguye ke wayengani uphezulu kodwa was acting like a brigadier kodwa yena Lieutenant Colonel bathengasilutho so likhona lapho kuyafika isikhathi sokuthi kulabantu abaxoxwayo kwakwamanye lapho ke akuzange kwafika isikhathi sokuthi kulabantu abaxoxwayo kwaba so it was a payday lapha kwakule Zipra Sanla Rhodesian Forces abantu abalokuzwa baba yi3 kwakuintegrator 1 2 3 then abantu vele abalwayo laba abantu abayi2 la anduzwile into mina ngabanjwa ngamfuna ukuyicheck laba abantu laba abayi2 bavele kuloko qhubeka into entumbani manje sithi ngiyakhangela mina ngizwa abantu sokusiba lamahemhem ukuthi kuthiwa kule mbhobho efakwe entshonalanga sengikhohle indawo lana ukuthi kwakuthiwa yini ama AK la afakwe entshonalanga afakwe ngobani amazipra amazandla ade ngamazipra amazipra ade ngamazandla manje lapho mina ngisathola ukuthi ukuhamba njani so ke mina sengibizwa futhi buyela ngaphi Lokuzeni kwakungolesithathu buyela futhi nazothathwa imoto buyela le anti kule nquku le engizwa kuthiwa I can't clarify vele kuyafana nokuthi kuthiwa kulabathengisi angivele ngeke enze ngibe leqiniso ukuthi impopho le yayikhona ngoba labantu laba besilwa ngezandla akuzange kwaba lompopho bechaya netshwaleni kuzange kwaba lompopho into lena yaqala etshwaleni mina sengingaphi Elokuzeni sembuyisele futhi eZimbabwe Military Academy sokuseduze la into ensenza yiLokuzeni ukufunda abantu laba besala bechana ngezandla sebechane ngezandla then bese kuthiwa kwakuyi Saturday Sunday abantu laba sebechane ngezandla hayi vele kulwa nje kwabantu kodwa uqala etshwaleni vele uyakwazi ukuthi kunjalo akuzange kwafana lokwentumbane now akulabantu abahamba baya Elokuzeni lapha eAmara bethatha kumbe kuthiwa kuanywa abantu ama G3 lawo sasiwasebenzisa akulamuntu wakwanjalo lawo trigger happy man so called lieutenant abese afika lapha ebizi phathi South Parade mina ngangingaphi kodwa lokho ngideployiwe kwampala bathi ngingaphi ngiseZimbabwe Military Academy
ngisaqhubeka ngoba laphana imission to me was fanele intshintshwe vele sengisiya ngaphi eGweru so kufanele ukuthi ngiye eGweru ngiye ngaphi ngiye kulokuze ku-artillery kodwa kwakusale process ngibizwa ngubani uKajesi wafika wangitshela uLieutenant Colonel Kajesi wangitshela ukuthi hayi wena vele we are in process ukuthi wena kufanele ukuthi ususwe la because awuqualify ku-infantry so yikho sesikufake ku-HQ company kodwa we haven't removed you ngoLwesithathu ngoLwesine ngoLwesihlanu phela kufanele ngihambe phela lami le ngibuyele le sengithola sengidileya ukuthi hayi mana kancane i-weekend idlule ukuthi ngeMonday bese sizwa ukuthi ususiya ngaphi kanti sebedubula abantu lapha trigger lo sedubula abantu so adubulayo mba kuthiwa ngu-lieutenant igama lakhe angilazi vele ku futhi angibona ayisho e45 lo muntu wadubula abantu umuntu we47 lo ukuthi uLieutenant angimazi then iqeda lapha thatha abantu behamba labo efike exotsha abantu phela abantu abaxotshwa ngayo kulokuze chief of staff abaxotshwa ngayo chief of personnel abaxotshwa ngayo army commander hayi baxotshwa utungamirayo nalo nguye nalo trigger happy lo umuntu lo so edubula lapha wadubula uCyprian Ndiweni my close friend and vele umfana lwana kuthi uthi lami ngangikhona I was going to be shot ngoba umfana lwana each and everything ngasasizembatha eyami ngangithenga mina ngathenga ilokuze iskipper hayi yabona Emmanuel ngiyifuna into Cyprian wena uyahlanya sitshintshana kulezi thombe engangizithethe ngithethe naye i-quick lana kungena ama-quick lokuze ne-photos siyi-2 sasingagqokanga amalokuze sasingagqokanga ama-uniform sasizigqokele nje iskip manje kuthe khonapho ngigugu round zitshise batshisa ilokuze isithombe lesiya esikaCyprian so uCyprian ukuthi wabulawa elani ngibona nje waphunga ubulawa nje umntwana abantu ifamily yakhe ayilapha eChabalala so isekuleyo lapha abanye baxoxwa kwathathwa kabantu ke basebesiya khona ke emazivingo lapho bafika ke abantu lapha lwana xotsha abantu amazipra not Roger Army not izandla waxotsha amazipra then ngike ngabona izolo ngihamba ngasengicabanga ukuthi sasi lo munye udodo kwakuthiwa nguChigauke ngabanye abantu esasinabo lo munye kwakuthiwa nguHoko and abantu labana babengamazandla so labana abantu abaxotshwa kuxotshwa amazipra why kuxotshwa amazipra kubulewa amazipra kanti abantu ma besilwa belwile ku-army vele ma belwe ngezandla bengasebenzanga ilokuze impopo that was not a mutiny it wasn't a mutiny phela ukuthi bavukela umbuso abantu babezilwela abantu so then they yena ngokwakhe unalo lieutenant lo nguye waxotsha abantu that's why ngicountile ukuthi into leyana ayizange yavela kuNongo yavela kuye lo muntu lona ngoba vele wayele enda yakhe le so ngiyezwa bese ngithiwa abantu abaxoxwa lapha ukuthi imali zabo bona ngizaphumelela khona njengoba kwawina ecourt into leyana ukuthi ngahlangana nomunye undoda okwakuthiwa nguTitus I don't know kumbe usaphila waseMatopo wangitshela wathi Emmanuel phela ndoda lapha sisalwisana nendaba le enalane lokuze enaleyo uxotsha kwethu ku-army then wayelokhu emfonelayo lokho engicommunicate naye then from there angikwazi ukuthi kwenza njani ifoni kaTitus then it disappeared but sasilokho silibele sikhuluma no 2015 sasilokho silibele sikhuluma iqala indaba le
So into ekhona ukuthi ukuwina ivele yawina, but manje into ekhona efuneka lapha ukuthi ungathi uxotsha abantu phela kwakune UIF. So i-UIF asithola konke izinto ezifaneleyo nje ukuthi sibuye ku asizitholanga. Mina ngicabanga ukuthi ngake ngathi ngivele empini lapho engangisebenza khona. uJerry wantshela wathi hamba uye claim imali yakho. Ngafika ngaclaim imali yami, ngayithola imali yami lokhu ikhona lokhu exist for 3 years. Ngayithola imali yami ngayitholela $165 Rhodesian dollars. Ngathatha imali yami ngaqhubeka ngaya phambili. So wena ngesikhathi nesizenzakala wawungekho, ngesikhathi siya amasiko wawungekho, wena wasuxoxa nje? Yeah, let's come to the point. It's a turning point. Sengithe mina bangidileya labana abantu. Bengidileya ngumuntu ofanele ukuthi ngiye elokuzeni nje. Ngase ngibuza ke mina bese sithi hayi wena hamba emaswingo. Banikeza ilokuzeni imota, ivan ngayemaswingo. Then bathe befika khona ngale maswingo ngadibana noKajesi. uKajesi wathi kimi uLieutenant Colonel wathi hayi cela ukhumule ilokuze nama iregalia ze-army. Ngakhumula iregalia ze-army, ngagqoka ezami ngoba ngangihambele ePittsburgh. Ngagqoka ezami zeneze ibhokati yami namatenisi. Kwathiwa kimi now simboyenda kumusha jambo kunyorela Ntsamba kuze kufike la kathesi angazangathola incwadi. So wena waxoxa incwadi awuzange uyinike? What was a professional firing. Kati makuthi chimboyenda kumusha chishambo kunyorela Ntsamba phela kwangana amafoni kuze kufike la kathesi. So usuka lapho uqonda ngaphi? Ngasuka lapho ke ngase ngicela ke ngase ngibuza iRhodesian Army. Omunye iRhodesian Army wathi ye guy, you don't know ukuthi kwenzakaleni. Ngathi hayi, wathi babulela abantu balwile babulaleni. You are lucky, hambe ekhaya. Ahambe ekhaya. Angiyazi ukuthi ku-army bevele wafuna ukuthi sifunde ama-newspaper. Then ngazibuyela ke ekhaya senze discover ukuthi hayi uCyprian is the late uDutshuliwe. Kwenzakaleni? Mina bengivele ngizazi ukuthi kwaDutshulwe uCyprian kuphela. It's only now sensizwa ukuthi babayi-2, but what I know ukuthi uCyprian was shot dead. Then umuntu osengitshela futhi ngubani ngulo dadwabo kaStanley sengitshela ukuthi uCyprian phela ubulewe kanjalo nje. Kathi njoba lixotshiwe ku-army wena kathi kungekho. Hayi mina ngisengixotshiwe ngitshelwe nje mina bathe bazangibiza. Usuxotshiwe. Then from there I didn't get any inkulumo kwaphela kanjalo. So uKayelele wesesicina lapha ipensheni yakho iKayelele ukuthi kuzetho. Yena le lokuzeni le nale army. Yeah. We don't know because angithi uyabona ukuthi bayatshintsha abantu lapha. Batshintsha njengeJosaka. Umuntu uyakutshela uyathena left ethena right. Indicator left ethena right. So that's how they do things. Kodwa ke we'll see, only God knows. But we are not that desperate because into eyikhangelayo. What about these people who died? Betujula bengayizanga lutho. Yes, money is something which you can get. Ungayithola imali kulungile. But what about these people? Omama babo ke why bengakompensatwanga? Omama babo why bengakompensatwanga? Phela lwana untombazana mangimkhangela mina ngo2020. Untombazana lona even though wayeseyendile kodwa inhliziyo yakhe lokhu ingaphi endodeni yakhe. Ngoba wafika nje ngibona nje wakhuluma ngayo indaba yakhe. Mayibona mina ukhumbula indoda yakhe. So that's why ngisithi mina yes imali it can come, but what about
umuntu wabulawayo and lwana ubaba lwana akazange wajeziswa lo umuntu wadubula abantu make ngasebenzisanga isikhali. You don't even if you are the commander, you don't even usebenzise isikhali. Why do you use the weapon? Lokwana ko yiko nje kwaba buhlungu kubuhlungu lakini that's why uSiprian vele kimi akuphumi yabo because I was not cancelled. Counseling yayifuneka. Why don't I do not forget ngize ngicabanga ngize ngifike esikhathini sokuthi mangikhangela isithombe sakhe sibuye kimi ukuthi undodalwana was my friend ngoba lapha siyachaywa koyisezala kwakufika amawathi lawa ayisithi ayile lokuze ne calculate emuva la ingeyami ngamnikeza hamba ngale sentombini yakhe engakakhona engakalokoli bamchaya bamlimaza kodwa ke we just took it as ngahamba saxolisa savumelana nabantu laba baxolisa bona babecabanga ukuthi untombazana lokhomba izandla antiyazi amandebele vela le system abayicabangelayo kodwa basebethola ukuthi hayi lo ngundiweni hayi bahle bathi hayi siyaxolisa ukwenza esikwenzileyo then kungcono kundoda lokuye zolokole sakhipha ukuvela khona lo mina ngafika lapha ngaba yini sengixotshiwe anzange ngaye eGoli ngadinga indlela ngazi demobilize sengizidemobilizile ukuthi ngingangeni into eziphambenene ngase ngistadisha isalesmanship ngeZimbabwe project then it doesn't start isalesmanship ngayipasa hayi lokho kwe-coaching hayi vele right ulungile then ngase ngisiba sasisi-organize saba ngu-12 sathatha imali njengabo speaking yembezi sathatha imali ngakophisha kibo sathatha imali ye-185 sathatha 85 saya e-UTC eBarclays la e-UTC safika sacela i-loan that was a financial loan babelona abantu then ngathenga ilokuze ibhasi le kwakuthiwa izenzeleni Super Express empandle ekhanda laphana yilesando lesikela Workers and Peasants Unite then ibhasi enye yayihambela eNkayi idlala kolokhuze induna le I'll think about it enye isiya eKezi enye isiya eCholocho then kwalapha sokungu 84 saqhuba ke ngebhasi unfortunate ibhasi yami yachisela lapha lo Jabulani Sibanda sasinayo yachisela lapha elokuzene emathechaneni eNkayi ibhasi sichisiwe ichiswa ngobani ibhasi sichisiwe ichiswa ama-dissident achisa njani ibhasi yama-dissident ngasuka ke mina lapha ngaya kwakusala ko quick ngahamba ngaya le ngalandani ibhasi leyana insurance yathi Eagle Insurance iseBarclays khona lapha phezulu fika sa discuss ke hayi basinika 20,000 leyana ya St Joseph sase right ayula problem then sokufika ke lapha isikhathi lapha sisithi ngelinda labana basinika 20,000 sa deposit ibhasi iphanda ama-duffs lana kudala sekufika laphana ke sesiqhubeka siyaqhubeka senzobotshwa that is another turning point hawu madoda ngibotshelwani one wena ubonakale usiyadinga ama-distant siyafuna izikhali ama-distantini hayi mina hayi angaze ngiye lapho then that's when bangithatha bangise stops camp fika ke ngafaka ebhaketeni ngathothwa then ngangithothwa ngumuntu is the late wayelapha eNtumbane lapha kwakuthiwa uNyoni
lendlebe zakhe ezinje so. Wathi kimi ufuna ukukhuluma, ngikhulumani semabhakedeni khonapho. Ayi kwaya ngase ngithi mina sengikhitshwa ebhakedeni lapha. Ngifaka insimbi ngapha nasenyaweni. Ngase ngithi mina no, just search here emuva la uzabona into ozayithola. Uthe searcha lona umuntu ngangihlala ngithola ikhadi leHighlanders. Thola ikhadi lena Highland blue elimhlophe. Check ikhadi lena sekuthola ukuthi lo muntu asho Guduza nguLouis Moyo. Sebengikhipha izankosi sokuthiwa umntambo wenafu ngathi ngidlala ibhola mina. Bona becabanga ukuthi uNetsayi, anti kwakungakabi lama television. Ngicabanga ukuthi uNetsayi Moyo kanti kwakhuluma noLouis Guduza Moyo. Base sithi kimi no, thina sizwe ukuthiwa wena uLouis Guduza and lina kule armsketch etholakala koGuduza. Mina hayi ndawo leyo ubuye umama mina ngizalelwa khona apha eMakhokhoba, phelela khona apha lekhaya. Hayi base bebuza ke omunye ubaba uDube, ngathi hayi uDube ngisebenza naye. Base sithi nguye simfunayo. Ngathi kanti manje wayelingadebanga uDube lizofunana nami. Bagijima bathola uDube ke babuya laye bafika vele babethola uDube ephumile. Angazi umuntu wayeba reporte wrong la sasinaye ebhasini. Bamchaya kuDube phambi kwami khonapho ke mina bangithatha bambeka lapha nathola uJabulani la esebotshiwe, Jabulani Sibanda. Lwana ke wathi Zadu, wayengambiza ethi Guduza. Wathi Zadu lapha mfunyela ukukhuluma labantu stop scam. Jabulani ke wathi kimi then ngayenza kanjalo. Babe ngikhipha bathi kimi ususiya ngasese kusangaphi uyendlini. Mina ngihlala eMachobane kodwa ngithenise eMakhokhoba. Ngathi hayi lingijiye kona apha erenkini. Bangijiya ke erenkini ngoba lapha ne-stop scam wangavunyelwa ukuthi uphume ngenyawo. Ngakhitshwa ke ngoba ngijiye erenkini. Ngabamba ke ilokuzeni iZOC ngayehla ngaphi eMachobane. Ukuthi ngilale ke khona apha sokunzima. Then that's way ngase sithi mina no, ibhasi lezi ngayikhuluma ke lamadoda lo abantu babusebotshiwe, uJabulani usebotshiwe. Ngakhuluma lomunye okwakuthiwa nguMazimuka. Mazimuka la usebotshiwe, uyabotshwa la. Mazimuka la sokurongo lapha, asenzeni ibhasi le sithengise. Sayithengisa ke ayithengwanga kahle kahle. Sayifaka komunye umuntu ke laphana okuthiwa nguNdaminya. That's how it came to be Ndaminya. Kodwa yena ngizenzele Super Express. Ubaba uNdaminya ngubaba kaVoti. Utaka Voti wayengudokotela wabuya uzothenga kithi ibhasi. And ethenge kithi ibhasi ulwana umuntu lwana. They didn't pay us. Ibhasi lana ke nalo ukuthi achayiswa isitimela. Mina ngase ngisuka ke sembona ukuthi into sengiloke ngifuneka la ngiyabotshwa. Ngathi okugcina vela ngisoze ngisurvive. Abazali bathi buye ekhaya. Ngaye ekhaya ke Tsholotsho. Bafika bathi kimi no, into lapha sesibona you are penniless, awusela mali. Into engcono kungcono ukuhambe uye eGoli. Thathwa ke ngabazali bandingela indlela ukuthi abantu abahamba nami ngahamba ke. So ngo-86 ngaye eGoli. Ukufika kwami eGoli and I was so lucky ngathi ngafika ngathi nge 2 days ngabe sikhiwa elinye lingadvertise siyangena emsebenzini. Ngiqala ukusebenza ke ilokuzeni engadini. Khiwa la ngathi no, don't qualify ukuba sengadini wena. Bambona wathi can you drive? Ngathi yes. Ngadrive ngala license. Khiwa la ngathi no, ngizakudingela iplan. Wangenzela ukuthi ngithole incwadi ze-South Africa. Then that's how ngaba seGoli. So kule ngithi ngibuze ukugcina la. Anjengoba lo drive wayehamba ngebhasi ezenzele. Wambona udriver. Yeah. Udriver uthi mbona ibhasi yathi zomoba. Into yangibophisa moWes. Uconductor ukathi kwakuthiwa umani uconductor lwana is the lady.
conductor la wayeligorilla uthi kimi no anti ngani sengumanager manager buya lapha nerenkini erenkini mangifika erenkini uthi nanga umuntu hawu umuntu lo wathi isibhasi ye umuntu lana waze soldier sifonele ke lokhu sigijime ke singene emzilikazi anti kuserenkini emzilikazi sibuyele lokuze sibuyele ipolice nanga umuntu lo ngekho umuntu lo into yakho la inyama la iphindanga bakhona so lebizwa zange libe la hayi ngoba ngikhumbula mina ngisiya eHarare ngibizwe nguye lokuze lo uminister lo etransport semkhothi ukuthi kwakuthiwa ngubani safika sangeniswa kwahamba mina lo bhujwa lo lokuze lo umasuku swatshona in the late safika khona ngale ke siyakhuluma ngendaba le yamabhasi even in the chronic yaphuma indaba le ngikhuluma ngayo indaba le ngoba vele thina weso active sasenza into eziningi no thina salwa impi enkulu madoda umhlaba wonke wena lubaba lo the revolutionary voice choir